Республикӕйы районты зӕххы хӕйтты хаццон аргъ нысан кӕныны фӕтк фӕивдзӕн. Ныртӕккӕ аргъ нымайдзысты зӕххы гӕппӕлы ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй дзырдтой Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырды. Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппыныдзух цӕст дарын хъӕуы хаццон ӕргъты амалхъомадыл куыд ахадынц, уымӕ. Ивддзинӕдтӕ куыстуӕтты райрӕзтыл хорзырдӕм фӕзындзысты 2012 азы республикӕйы фӕллойадон базарады снысан кӕндзысты коэффициент. Ныхас цӕуы хицӕн адӕймӕгтӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг цӕрджытӕй республикӕйы ӕххуырстӕй чи кусы, уыцы адӕмы хъалонты коэффициентыл. Ахӕм хуызы фӕллойадон базарады Уӕрӕсейы цӕрджытӕ архайдзысты хуыздӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр уӕвыныл. Уымӕй уӕлдай ма хъуыддаг хорзырдӕм сахаддзӕн фӕсарӕйнаг цӕрджыты ӕмӕ уӕрӕсейӕгты хъалонты бӕрц срастдӕр кӕныныл. Хицауады ӕмбырды ма дзырдтой ӕнцонвадат царды архайдыл. Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй регион райсдзӕн 64 милуан сомы. Фӕрӕзты руаджы хъӕуты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты. Программӕйы архайджытӕ суыдзысты ӕхсӕз муниципалон сконды. Фӕрӕзтӕ адих кӕндзысты районты администрациты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Афтӕмӕй 29 хъӕуы бакусдзысты 38 проектыл, уынгты сӕвӕрдзысты рухсдӕттӕн системӕ, фӕзындзӕн дзы Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ сног кӕндзысты цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ бакӕндзысты ӕндӕр ахсджиаг куыстытӕ. Распоряжением правительства Российской Федерации республики выделены 64 миллиона 669 тысяч рублей в рамках программы «Комплексное развитие сельских территорий» по подпрограмме благоустройства сельских территорий. И сегодня на правительстве было принято решение о распределении данных средств между шестью муниципальными районами республики. За эти средства будут реализованы 38 проектов в наших населенных пунктах, в 29 селах. Это касается строительства пешеходных тротуаров, уличного освещения. У нас есть проекты по восстановлению памятников павшим в годы Великой Отечественной войны, по ремонту парковых зон. То есть это средства, которые будут направляться на создание инфраструктуры в наших населенных пунктах.